Nyob zoo os, nej txhia kuj hais tias kuv nyob ze rau lub zos Pha Xas no thiab kom kuv tuaj yees ib qho rau peb saib ua kev kawm no ces kuv tuaj txog ntawm no kuv tuaj yees rau peb tau saib ua kev kawm na. Tus poj niam tus txiv muab ntaus tuag muab hlawv ces lub tsev yog lub ntawm no, nyob kiag ntawm ntug kev no thiab xwb. Tab sis ib niam txiv no ces lawv hais tias tus txiv haus yeeb haus tshuaj es yeej muaj teeb meem ua ntu zus los. Thaum twg tus txiv muab tus niam ntaus ces muab kaw qhov rooj rau hauv tsev xwb, tsis pub quaj nrov li. Tus niam yeej khiav ntau zaus lawm tab sis tus txiv kuj hais tias yog nws khiav tsis yuav tus txiv ces tus txiv ua phem rau nws cov neej tsa no ces nws thiaj li xoom ua tus uv nyob es ntsib txoj kev phem los cia yog nws xwb no na. Ces tus poj niam yog tus ntawm no, tseem hluas kawg li na, pab hlub tshaj plaws li ib tsoom me phooj ywg. Yog leej twg tau tus txiv quav yeeb quav tshuaj lawm ces yeej kawg tuag ib hnub xwb thiab tag na. Twg tau tus txiv quav yeeb ces kav tsij muab lub neej ntawd ua ntia tseg txhob khuv xim lawm. Kuv kuj tau noog lawm, lawv hais tias qhov tus txiv muab tus niam ntaus tuag muab hlawv no ces nws haus yeeb haus tshuaj ces nws pheej khib khib hais tias tsam tus niam tham hluas nraug muaj hluas nraug, nws ces khib khib li ntawd ces nws thiaj tau muab tus niam ntaus tuag ces thiaj tau muab cab coj mus hlawv rau nraum zoov rau sab tod no na. Ces ib pliag kuv mam mus tsom sab tod rau peb saib os. Lawv yeej tsis pub tsom li, lawv hais tias tsis pub thaij no na yom. Tab sis kuv hais tias peb thaij coj los ua kev kawm xwb, peb tsis yog thaij coj los mus hais phem, vim cov txiv haus yeeb haus tshuaj coob coob ces yees cia ua kev kawm rau peb ib tsoom poj niam thiab ib tsoom txiv neej haus yeeb haus tshuaj es kom sawv daws ceev faj thiab txhob ua li no no ces kuv hais ntawd rau nws ces kuv cia li thaij lawm xwb, nws yeej tsis pub li na. Tab sis kuv kuj tau nug noog nws ces nws kuj tau los hais me ntsis rau hauv no hais tias yog vim li cas, ces kuv los tso rau peb sawv daws mloog hais tias yog vim li cas thiaj muab tus poj niam ntaus tuag thiaj muab hlawv no na. Ces peb sawv daws los mloog ua ke os. Es nws tus txiv lawv muab ua cas xwb? Nyob nram nkuaj lawm lauj. Nyob nram nkuaj puas yog? Ua cas nws ho pom es nws ho tuaj pab tau na? Lub thoob roj tawg ne nrov ne ces neeg paub ne. Nws muab roj hlawv los nws muab roj ywg nws mam hlawv los? Tus txiv los yeej raug mob ib yam nkaus. Ces tas nplooj tuaj coj mus nyob nram nkuaj lawm. Ib yam li nws muab thoob roj hlawv ces thoob roj tawg ces kub nws thiab ne puas yog? Es nws yeej tsis tau vwm cas? Tsis tau vwm tab sis ua neeg nyob no ces tham ncaj tias kev haus yeeb haus tshuaj ces mob siab rau poj niam heev. Yog mas, cov ntawd ces nws mob siab rau poj niam mas ntshe nws cia li ua yuam kev na. Yog qhov chaw no. Qhov no coj mus ua kev kawm rau sawv daws pom xwb. Lawv yeej tsis pub yees tab sis kuv cia li yees lawm xwb na. Thiab thaum lawv tuaj tham rooj plaub no ces kuv kuj nyob ntawd mloog thiab tab sis lawv tsis pub yees ces kuv tsis yees os. Es kuv los tham me ntsis qhia peb hais tias lawv tha tus poj niam tag ces cov neej tsa tuaj txog ces lawv kuj sib tham ces Hmoob Muas kuj poob 35 lab rau Hmoob Hawj na. Ces muab tham li no qhia rau peb sawv daws. Ho tus txiv ces nws raug mob loj loj lawv coj mus kaw rau tom nkuaj ces tsis muaj txoj hmoo nws kuj tau tag sim neej rau tom nkuaj lawm thiab vim thoob roj tawg los kub nws sab sab kawg ces nws mus nyob nkuaj ces nws kuj tau tag sim neej lawm thiab. Ces tsom li no thiab piav rau peb sawv daws saib ua kev kawm kom sawv daws ceev faj, yeej tus txiv haus yeeb haus tshuaj los zoo tsim nyog tso los tso tau txhob khuv xim na. Yog tus txiv haus yeeb haus tshuaj ces koj yeej yuav tsum tuag rau nws txhais tes ib hnub xwb thiab tag.